Já, við ætlum núna að fara í gegnum nokkra grunn reiknireglur fyrir markgildi og tilgangurinn að safna saman reiknireglum markgildi þannig að við getum á þægilegan hátt reiknað út markgildi fyrir einhver svona flóknari föll. Og nú ef við tökum bara það allra einfaldasta að það væri að við getum sagt við látum C vera fasta svona og A er fasti líka bara rauntölu fasti og þá getum við skrifað niður að við tökum markgildið þegar x stefnir á a af c að þá í rauninni útkomun úr fallinu hvaða x sem ég set inn að hún alltaf c þannig að þetta markgildi hlýtur að vera c og grafið fyrir þetta það þá í rauninni þannig að við erum bara með lárétta línu hérna í C og ef við erum þá með töluna A hérna og við erum að skoða þetta hér og við erum að láta X stefna á A frá vinstri og líka frá hægri að þá sjáum við að öll gildin sem við fáum eru bara C þannig að þetta hlýtur að stefna á C. Nú það sem næst einfaldast og það þá að skoða markgildið þegar x stefnir á A af fallinu sem bara x, f af x jafnt og x og við sjáum að staða þar að hún alveg hliðstæð að það var einfalt grafið fyrir fallið bara þessi beina lína hérna y er jafnt og x þetta var y er jafnt og x já og hérna uppi hefði hún getað skrifað y er jafnt og c svona og svo erum við með gildið á A hér og við sjáum það að gildið sem við verðum með hérna á y-ásnum að það bara í A líka og þá hefur þetta sér þannig að þegar x stefnir á a hérna bæði frá vinstri og hægri að þá sjáum við hérna að f af x sem gildi sem við fáum á y-ásinn að það kemur til með að stefna á gildið að bæði neðanfrá og ofanfrá. Þannig að það nokkuð ljóst að þegar x stefnir á a, þá stefnir f af x á a. Þannig að þetta verður niðurstaðan sem við erum með hér. Nú, þetta eru sem sagt einföldustu föllin, taka fasta og taka svo bara eitt x. Nú síðan getum við búið til flóknari föll á nokkra vegu þannig að við getum að skrifa niður svona almenna reglu það hvernig við getum fundið markgildi fyrir flóknari föll og þá segir reglan sem sagt bara að ef að markgildið
af f af x þegar x stefnir á a og markgildið af g af x þegar x stefnir á a ef að þau eru bæði til að þá já, ég ætla nú að segja hérna ég bæði til og c er fasti að þá höfum við og þetta eru þá bara regla í nokkrum liðum þar sem við getum tvinna þetta saman í einhver flóknari föll. Nú, ef ég tek á markgildið þegar x stefnir á a af tölunni c sinnum f af x að þá er það nokkuð ljóst að ég er bara að taka gildin á f af x og margfalda þau með c allan tíman bæði frá vinstri og hægri þegar x nálgast a þannig að hérna fáum við bara c sinnum markgildið þegar x stefnir á a af f af x þannig að þá segir þetta okkur að við getum tekið c út fyrir og það þýðir það að við getum í raunni bara fundið markgildið af f af x og margfalda það síðan með c. Þannig að við lítum svo á að við höfum hérna fengið markgildið fyrir fallið x, að þá getum við samkvæmt þessari reglu sagt að markgildið fyrir 2x, að það er þá bara tvisvar sinnum a, markgildið fyrir 4x er 4 sinnum a og svo framvegis. Nú, svo kemur regla 2 og hún segir okkur að markgildið þegar x stefnir á a af f af x og nú ætla ég að taka tvær reglur í eina þannig ég ætla að segja bara plus eða mínus g af x Na. Að ég er að taka hérna sem sagt summu tveggja falla og þá get ég bara tekið markgildið á hvoru fyrir sig og lagt svo saman á eftir. Þannig að þetta verður þá bara markgildið þegar x stefnir á a af f af x og plus markgildið þegar x stefnir á a af g af x. Já, ég ætla nú ekki að hafa bara plusin hérna því að þetta átti líka að gilda fyrir mínusin. Nú, þá getum við til dæmis, ef við litum á þessi föll sem við erum með hér, að þá getum við sagt að markgildið af x plus 5, það er summan á tveim föllum, þá tekið bara markgildið af x og markgildið af 5 og legg svo saman á eftir. Og þetta var fyrir summu tveggja falla og sama gildir fyrir mínusinn fyrir mismun tveggja falla. Nú, þá kemur þriðja reglan. Hún fjallar það þegar við margföldum saman tvö föll. Það er að segja markgildið af f af x sinnum g af x. Og þá þessi regla alveg hliðstæð að hún þá bara þannig að ég geti tekið markgildið af fyrrafallinu f af x og markgildið af g af x og margfaldað svo markgildin saman. Það er að segja ég get sagt að þetta sé bara markgildið þegar x stefnir á a af f af x og sinnum markgildið þegar x stefnir á a af g af x. Og þetta myndi þá þýða það að ég geti til dæmis tekið fallið x sinnum x, var að segja x í öðru, af því að ég var búinn að sjá út hvað gerist með x-ið og það myndi að segja mér ég geti
bara stungið þar beint inn, þar sem tekið markgild af öðru exinu og markgild af hinu. Og með þessu hérna þá get ég til dæmis búið til hvaða markliðu sem sem x í þriðja pluss 5x pluss 4 og þá ég að leggja saman föll sem þarna og svo með því að taka 5x þá ég að markvalda með fasta sem hér í þessari reglu og x í þriðja að það myndi að koma þannig að ég væri byrjað með x sinnum x hérna þá ég komið með x í öðru og svo x sinnum x í öðru x í þriðja Ok, við skulum bæta við fjórðu reglunni hérna og hún fjallar það ef ég að taka kvóta, ekki markveldi. Það að segja markgildið af f af x deilt með g af x, þegar x stefnir á a. Og þar er sem sagt þetta eina sem við þurfum að skoða og höfum verið að skoða áður. Að það það tilvik þegar g af a jafnt á 0. Þannig ég væri með deilingu með 0. Og þá augljóst mál að ég get ekki sett bara beint inn. Ég verði einhvern veginn að ráðstafa því öðruvísi. En ef að það ekki, að þá get ég bara stungið x-inu inn í þetta brot. Þar sé að fyrir ofan teki bara markgildi þegar x stefnir á a af f af x. Og sama fyrir neðan, fyrir g af x. En þetta gerir sem sagt bara ef markgildið já best að nota plásið hérna ef markgildið þegar x stefnir á a að g af x ekki jafnt á 0. Nú, fínt þá getum við hripað niður einhver smá dæmi þetta og þá getum við skoðað til dæmis hérna markgildið þegar x stefnir á 2 að 3x í öðrum mínus 5x pluss 4 að þetta geti brotið niður samkvæmt þessum reglum ég hérna með 3x í öðru og mínus svo 5x og pluss 4 þó að séu þrír liðir þá gildir þessi fyrsta regla mín fyrir ofan áfram þannig að ég fæ út úr þessu bara að ég get tekið sérstaklega 3x í öðru og svo get ég sagt mínus og tekið markgildið af 5x og síðan plus og markgildið þegar x stefnir á 2 af 4 og svo get ég brotið þetta niður áfram þannig að hérna var ég með tölu sinnum þetta hér þannig að ég get sagt að þetta séu 3 sinnum markgildið af x öðru og hérna ég með mínus 5 sinnum markgildið af x og svo ég með hérna markgildið af 4 og það var bara jafnt og 4 og svo get ég brotið x í öðru niður í x sinnum x eins og ég var að segja áðan þannig að niðurstaðan rauninni bara sú að þetta þrisvar sinnum og svo set ég bara 2 inn fyrir x-ið hérna og mínus 5 sinnum 2 fyrir x-ið og plus 4 þannig að þetta gefur mér bara 12 mínus 10 pluss 4 sem jafnt á 6.
Nú hérna hef ég brotið þetta niður í einhver skref til að sjá bara tenginguna á þessum reglum við einhvert fall sem svo lítið flóknara. En við þurfum svo í dæmareikningnum auðvitað ekkert að vera að fara svona nákvæmni þetta að brjóta þetta eitthvað niður, heldur setja bara beint inn. Nú, þá getum við tekið annað dæmi hérna. Og þar skulum við taka bara markgildið þegar x stefnir á 3 af x í þriðja mínus 5x plus 4 og deilt með x í öðru mínus 2. Og hérna erum við með síðustu regluna okkar og hún sagði okkur að við gætum í rauninni tekið þessa 3 og sett inn í teljaran og líka inn í nefnaran og reiknað út úr þessu að því tilskildu að við fáum ekki 0 í nefnaranum. Þannig að hérna sjáum við þegar við setjum 3 inn í nefnaran að þá fáum við 3 í öðru mínus 2 sem ekki 0 og það þýðir að við getum bara sett beint inn í. Þannig að ég ætla ekki þá að brjóta þetta meira niður en við sjáum að regla númer 4 að hún sagði okkur að fyrir þetta brot að þá getum við sett reikna markgildið fyrir ofan og svo fyrir neðan eða verið ekki 0 fyrir neða strik. Þannig að þetta gefur okkur 3 í þriðja mínus 5 sinnum 3 og plus 4 og svo eru 3 í öðru mínus 2 og þetta er þá bara 27 mínus 15 plus 4 deilt með 9 mínus 2 og það eru 16 deilt með 7. Ok, nú, en þá skulum við samt taka eitt dæmi í viðbót og þar ætlum við að reikna markgildið þegar x stefnir á 1 af x í öðru mínus 1 deilt með 1 mínus x og hérna getum við sérstaklega ekki nota þessa reglu fyrir kvótann vegna þess að þegar við setjum 1 inn fyrir x í nefnaran þá fáum við 0 og verðum að deila með 0 í. Þannig að við verðum alltaf að gera eins og við gerðum áður að reyna að losna við núllið í nefnaranum. Og þá var vinnugangur í sáu, við sögðum ok, það kemur núllið í nefnaran, þá verðum við aðtoga hvort það kemur núll líka í teljaran og 1 í öðru mínus 1, það er líka núll, þannig að þá er séns að losna við þetta og þá verðum við bara þátta fyrir ofan x í öðru mínus 1 er bara x plus 1 sinnum x mínus 1 og fyrir neðan erum við með 1 mínus x og við viljum í rauninni stytta það í x mínus 1, þá verðum við bara að skipta um formerki og segja 1 mínus að það er mínus v en x mínus 1 svona og þá getum við stytt x mínus 1 þannig að þetta er þá bara markgildið þegar x stefnir á 1 af þá mínus sem verður eftir og hérna x plus 1 eftir fyrir ofan þannig að þetta er mínus x plus 1 svona og núna getum við bara sett inn að þetta er þá mínus 1 plus 1 eða jafnt og mínus 2 já, en þetta voru sem sagt fjórar svona grunnreglur um það hvernig við getum búið til flóknari föll en reikna markgildin út þannig að við setjum bara gildið beint inn í
þessi flóknari föll. En það auðvitað gengur ekki í þessu síðasta dæmi okkar af því að við hefðum verið með deilingu með núlli og þá þurftum við að gera aðra ráðstafanir. En við látum þetta duga núna í bili. Takk fyrir.